Ketemu lagi di channel aku. Kita akan main slime dress lagi. Yang kemarin ya, aku punya banyak slime dress, baru 2 sih. Ya anggap aja banyak. Ya kok, tonton sampai habis ya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Ini udah disiapin. Ya. Kita taruh ke bawah. Ini slime yang udah taruh berapa hari. Pertama, main di pohon, oke? Main pohon. Oh ya, ini lengket. Aduh, soalnya aku nggak bisa pakai tanduk. Ini yang slime yang kemarin, guys. Aduh. Ya guys, aku berhasil ya. Ya, kita lanjut lagi. 2 main di tanah. Mana ya tanahnya? Itu aku udah taruh tanah. Ini jijik banget guys. Kita lanjut main. Aduh, main di tembok. Ini temboknya. Aku berhasil. Ini di luar ya guys. Kedua main di mobil orang. Wow. Ya maaf ya. Ya kita berhasil main di kasur-kasur mana. Jadi deh, itu aku batalin. Ya guys. Ya jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.